libellule. Près de l'étang, sur la prêle, vole, agaçant le désir, la libellule au corps frêle, qu'on voudrait en vain saisir. Est-ce une chimère, un rêve, que traverse un rayon d'or? Tout à coup elle fait trêve, son lumineux essor. Elle part, elle se pose, apparaît dans un éclair, et fuit, dédaignant la rose, pour le lotus froid et clair. À la fois puissante et libre, sœur du vent, fille du ciel, son aile frissonne et vibre, comme le luth d'Ariel. Fugitive, transparente, faite d'azur et de nuit, elle semble une âme errante, sur l'eau qui dans l'ombre luit. Radieuse elle se joue, sur les lotus entr'ouverts, comme un baiser sur la joue de la naïade aux yeux verts. Que cherche-t-elle? Une proie? Sa devise est cruauté, le carnage met en joie son implacable beauté. Mea culpa, je m'accuse de n'être point décadent. Dans les fruits trop verts, ma mise n'ose pas mettre la dent. Les gambas de Périer ne sont pas de mon ressort. Ces gaietés sont dangereuses pour qui n'est pas assez fort. La témérité m'enchante chez les jeunes imprudents, mais tranquillement je chante, laissant passer les ardents. Ils vont, rompant tous les câbles, franchissant tous les fossés, truffant d'étranges vocables les hémistiches cassés, et composent des salades de couleurs avec des sons, à faire tomber malades les strophes et les chansons. Du diable, si je m'y frotte, tout ça n'est pas pour mon nez. On m'enverrait à la haute avec les journaux mornés. Je deviendrais vitophone si j'allais en étourdi m'égosiller comme un faux fêtant son après-midi. Laissons tous ces jeux d'adresse à l'érudit, au savant. Ce qui siérait à l'altesse ne vaut rien pour le manant. Jeune homme heureux qui te sourit dans l'œil, garde bien ton bonheur. Tu n'as jamais connu la haine ni l'envie, la paix dans ton cœur. Ta mère n'est plus là, mais ton père est un frère, et ta femme est un ciel. Le couple qui souvent n'a qu'une lie amère, pour toi n'a que du miel. Peut-être voudrais-tu guerroyer dans l'armée, conquérant de l'art, et qu'un jour t'acclamant pour toi la renommée déploya l'étendard. Imprudent, fuis la route où son clairon résonne, elle mène à l'enfer. Si la déesse au front nous met une couronne, la couronne est de fer. Tu connaîtras, Hélas, si ton charme est soireau dans ce chemin glissant, l'ornière qui se creuse et le froid sur tes joues de l'aquilon puissant. Tu connaîtras les yeux menteurs, l'hypocrisie, tes serments de main, le masque d'amitié cachant la jalousie, les pâles lendemains. De ces jours de triomphe, le troupeau vulgaire qui pèse au même poids, l'histrion ridicule et le génie austère vous met sur le pavois. La gloire est infidèle et c'est une maîtresse, plus âpre que la mort. Quand on a le bonheur, à quoi bon cette ivresse? Crains de tenter le sort,
Je sais qu'on avertit en vain ceux que dévore le soif de l'inconnu. Si le soir est tombé, souviens-toi qu'à l'aurore, je t'avais prévenu. Gloire de la musique et de la tragédie, muse qu'un laurier d'or couronna tant de fois. Oserais-je parler de vous lorsque ma voix, au langage des vers follement s'étudie? Les poètes guidés par Apollon vainqueur ont se lassé de fleurs pour en faire une gerbe, signe de ce génie éclatant et superbe qui pour l'éternité vous a fait leur sœur. Du culte débauche en prêtresse vénérée, ne laissez pas crouler son eau tel précieux. Vous qui l'avez reçu comme un dépôt des cieux, vous qui du souvenir êtes le préféré. Ah, comment oublier l'implacable fidèse de l'amour maternel endurant le supplice, Orphée en pleurs qui pourra voir son Eurydice. Enhardi par Eros pénètre dans la déesse. Grande comme la lyre vibrante comme elle, vous avez eu dans l'art un éclat non pareil. Vision trop rapide, hélas, que nul soleil, dans l'avenir jamais, ne nous rendra plus belle. Le chien n'est qu'un animal, et l'homme, pour qui tout change, de l'animal fait un ange, de la bête un idéal. D'un museau noir, un poème, de jet brillant au soleil, rien sous les cieux n'est pareil aux pattes du chien qu'on aime. De ses oreilles, tombant avec grâce ou redressées, selon que vont les pensées de cet être captivant, et sourire dans sa queue. Le grand poète l'a dit, si quelques intrus midi, on l'évite d'un lieu. À son chien se confiant, chacun pousse le courage, jusqu'à braver dans la rage les périls terrifiants. D'un hasard qu'on admire, le genre humain disparaît. Pour plus d'une, que serait un amant près des émirs? Ce fantoche intelligent, grâce aux erreurs que je blâme, peut-être en les partageant, prend le meilleur de notre âme. Ah, tu as échappé à mes vers, misérable. Tu crois les éviter? Ils sont comme la pluie. Il n'est ni Dieu ni diable qui les puisse arrêter. Ils iront te trouver, franchissant les provinces et le département, ainsi que l'hirondelle avec ses ailes minces, bravant les éléments. Si tu fermes ta porte, alors par la fenêtre, ils te viendront encore, étincelants, cruels, comme de la farêtre, sortent des flèches d'or. Et tu seras criblé de rimes acérées, pénétrant jusqu'au cœur, et tu pousseras des clameurs désespérées, sans calmer leur fureur. Pour te défendre, voilà de l'oreille rebelle, tu brandiras en vain du dieu Pan qui t'a fait l'existence si belle, la flûte dans ta main. Elle rend sous ta lèvre experte et charmeresse un son voluptueux qui nous donne parfois l'inquiétante ivresse d'un parfum vénéneux. Des accords savoureux, inouïs, téméraires, seulement et vague et froid, apportant une écho des surhumaines sphères, inconnues avant toi. Mais le sein de mes vers, tourbillonnant, farouche, sur elle s'abattra, obstruant les tuyaux
Le sens deviendra louche, des sons qu'elle émettra. Puis, joie inutile entre tes mains d'athlète, la flûte se taira. Revengeance terrible et dont les gras poètes, le premier gémira. Car, pour lui, le retour de la rose ingénue, après l'hiver méchant, après un jour brûlant, la fraîcheur revenue, ne valent pas ton chant. Le chêne a-t-il grandi? Tient-il bien sa promesse, ami des anciens jours? Et ce que tu disais de lui dans sa jeunesse, le penses-tu toujours? Ouais, c'était bien un chêne, et d'une fleur de cire, il n'a pas l'agrément. Son écorce est rugueuse et sombre, en pleine terre, il a cru lentement. Sa racine a senti bien souvent de la roche, le contact détesté. Mais elle le contourne et sur elle s'accroche avec ténacité. Sa tête sans orgueil dépasse à peine l'herbe. Qui durera verra. L'herbe sera fauchée et la cime superbe longtemps s'élèvera. L'arbuste pousse vite et son riche feuillage a bientôt recouvert le jeune arbre sans grâce et sans fleurs, car au même âge fait moins fort et moins vert. Sois patient. Temps qui sans pitié ravage, et la tige et la fleur de l'arbuste sera du vieux chêne sauvage, consacré la valeur. Ses branches se tordant ainsi que des reptiles croîtront dans l'avenir. Quand on aura perdu des plantes inutiles, même le souvenir. À toi merci, prophète aux strophes téméraires, pour avoir deviné que le frêle arbrisseau, battu des vents contraires, était prédestiné. Modestie. Plus d'un croit sa victoire, n'étant pas très érudit. À qui connaît mieux l'histoire, tout orgueil est interdit. Tu pensais, triste éphémère, atteindre au comble de l'art. Poète, regarde Homère, ou musicien, Mozart. À tous ces géants énormes que nous montre le passé, compare tes maigres formes aux lutteurs bientôt lassés. Des forces de la nature, ils ont la fécondité, ils ont la haute stature, la surhumaine beauté de ces montagnes sublimes qui, sans effort à nos yeux, montrent des fleurs, des abîmes et la neige dans les cieux. Si nous écrivons 3 lignes, l'univers tout étonné est averti par des signes qu'un chef-d'œuvre nous est né. Étourdi par le tapage, l'univers est en arrêt. Le temps souffle sur la page, le chef-d'œuvre disparaît. On encense des idoles avec les genoux pliés. Ceux dont on boit les paroles, demain seront oubliés. Ne va pas, toi qui m'écoutes, en prenant des airs norquois, t'aventurer dans des joutes avec les grands d'autrefois. Tu te verrais, pauvre athlète, aussi faible qu'un enfant, qui prendrait une arbalète pour combattre un éléphant. L'Irlande t'a donné à nous. Ta gloire est telle qu'un double rayon brille à ton front. Astarte, aussi belle que toi, ne savait qu'être belle. Sappho qui t'égalait n'avait pas ta beauté.
chante comme vibre une forêt superbe qu'agite la fureur des grands vents déchaînés. Comme au feu de midi la cigale dans l'herbe, comme sur un récif les flots désordonnés. Ton talent réunit la force et la souplesse, et d'une défaillance il n'a pas à rougir. Si tu peux gazouiller comme en son allégresse, l'oiseau des champs, tu sais comme il faut rugir. La République, l'art et l'amour ont ensemble mêlé leurs voix, guidés par de puissantes mains. Cette main qui jamais n'hésite ni ne tremble, que la lyre soit d'or ou qu'elle soit d'airain. Tout un peuple a chanté l'hymne de délivrance. Vignerons, matelots, artisans, laboureurs, artistes et savants parurent dans la France. Les guerriers, les enfants qui leur jettent des fleurs. De flammes allumées en brillante spirale, la flamme des trépieds sur tous les fronts à lui. Et nous sommes retrouvés dans l'ode triomphale, pour le grand centenaire un chant digne de lui. La patrie adorée au tout-puissant génie, d'après avec amour sur son cœur glorieux. Sois par nous acclamé et par elle béni, et puisse ton étoile illuminer les cieux. À la même, il est beau de passer la stature commune, mais c'est un grand danger. Le vulgaire déteste une gloire importune qu'il ne peut partager. Tant qu'on a cru pouvoir vous tenir en lisière, dans un niveau moyen, on vous encourageait, souriant en arrière, vous disant « c'est bien ». Mais quand vous avez eu le triomphe insolite, l'éclat inusité, cet encouragement banal et vain bien vite de vous s'est écarté. Et vous avez senti le frisson de la cime, qui, seule dans la forêt, n'a que l'azur immense autour d'elle, l'abîme et l'hiver éternel. On craint l'effort. Celui qui dompte la chimère est toujours détesté. La haine est le plus grand hommage. Soyez fiers de l'avoir mérité. La mère tente me lire avec ses épouvantes, ses caresses de femme et ses goémons verts. Ô mère 3 fois perfide, alors que tu me hantes, sur mon indignité j'ai des yeux grands ouverts. Je pourrais, comme un autre, en alignant des rimes, dire ton glauque azur aux vastes horizons. Je pourrais, par des mots semés sur tes abîmes, faire comme les flots s'entrechoquer des sons. Mais non, je suis trop peu pour cette heureuse tâche. Tu m'as découragé par ton immensité. L'effort est surhumain et je me sens trop lâche pour peindre dans mes vers ta terrible beauté. Que d'autres plus hardis t'adressent la parole. Compare ton mur à celui du sapin. Je n'ose pas. Et puis ce serait chose folle de te chanter encore après Jean Richepin. Pierre, je t'ai vu naître, et de ta jeune gloire, j'aimerais à fêter les lauriers radieux. D'où vient donc ton silence, et quelle est l'humeur noire qui fait plier ton aile et te ferme les cieux? Je la connais. Je sais qu'une triste chimère a toujours assombri ton âme. La vertu que tu voulais chanter dans ton désir austère a mis son doigt glacé sur ton luth. Il se tue. La vertu, que le ciel me garde dans mes dires. Il n'y a rien de si beau, de si grand à mes yeux. Mais, bien que moi ton père,
célèbre mal dans la langue des dieux. Quand Homère chantait la colère d'Achille, quand Arras effeuillait des roses sur le vin, sur la reine Didon lorsque pleurait Virgile, inventant pour la plaindre un langage divin. Nul d'entre eux ne songeait à réformer le monde. Poète, il faisait des vers, comme en été, l'abeille cherche dans la corolle profonde son miel dont la saveur est une volupté. Rouvre ton œil, ami, sois digne de ta race. Te corriger les mœurs ne va pas te flatter. Le feu de la jeunesse est la lave qui passe, et des serments rimés ne peuvent l'arrêter. Chante l'astre, la fleur, les bois, la mer si belle, les splendeurs de la femme et les malheurs des rois, le tout-puissant amour, la vengeance cruelle, et non le pot-au-feu d'un ménage bourgeois. Sois poète, tes doigts savent toucher la lyre. Ils ont eu les leçons d'une savante main. Ah, comme il me sera délicieux de lire le volume de vers que tu feras demain. À Grenade, l'Alhambra combattit les enfants du prophète contre la vétusté vaillamment se défend. Il est toujours paré comme pour une fête. On dirait qu'il espère, on dirait qu'il attend. Qui sait, toujours l'islam grandit son empire. Et les fils de mort, enchantement des yeux, quand le Christ ne serait plus là pour les maudire, y replanteront par l'étendard des aïeux. Car le Christ, dont la croix pâlit sur les murailles, n'est plus l'inspirateur des conquérants jaloux. Les peuples d'Occident se livrent des batailles, mais ce n'est plus la foi qui dirige leurs coups. Ils ergotent sans fin sur des questions vaines. Ils veulent agrandir la terre sous leurs pas, et faisant bon marché des souffrances humaines, devant les pleurs, le sang, ils ne désarment pas. Ils ne veulent pas voir, aveugles et stupides, l'ange exterminateur qui vient pour les punir. Le néant est au bout des luttes fratricides. Ils disparaissent tous, s'ils ne savent finir. Et quand, repus de gloire et saoulés de carnage, ils seront endormis dans l'éternel sommeil, de l'Orient divin d'où sont venus les mages, de l'Orient vainqueur renaîtra le soleil. Ne soyons pas trop débonnaires. Aimez quand même lâcheté. Pour les méchants, restons sévères. Gardons bon notre bonté. Pardonnez, dit-on. C'est facile, et d'où même au cœur bien placé. Là, après vengeance est inutile. Le mépris venge bien assez. Mais prodiguez à tous les traîtres le trésor de son amitié. Jetez son or par les fenêtres à des assassins sans pitié. Devant ôter sa cuirasse, pressé sur un sein désormais, c'est dont on peut suivre la trace à tout le mal qu'ils ont semé. Ce n'est pas seulement faiblesse, c'est une mauvaise action. De quoi paiera-t-on la tendresse, la fidèle dévotion, de l'ami vrai, si l'hypocrite, dont le sourire est plein de fiel, comme celui qui la mérite, reçoit l'amitié dans du ciel. Pour le titan, point de clémence, il est précipité des cieux. Tout dragon périt sous la lance de l'archange victorieux. Ayons plus de miséricorde, mais pas
d'attendrissement vain. Au méchant, le sage n'accorde qu'un entier parfait dédain. Les heures, toutes nous blessent, la dernière nous tue, ayant fait pitié, quand elle achève sans colère, l'œuvre faite plus de moitié. Les autres, même la plus douce, hélas, nous usent lentement, et chacune d'elles nous pousse vers le funèbre monument. Funèbre? Non. Quelle caresse pour le sommeil sans lendemain. Vienne l'heure, pâle maîtresse, qu'on espère jamais en vain. Elle viendra, consolatrice, tarir la source des remords. Nulle passion tentatrice ne trouble le repos des morts. Ces heures pleines d'espérance, de terreur ou de volupté, ne sont pourtant qu'une apparence, un rêve sans réalité. Le temps, l'espace, 20 mirages, mots crus auxquels rien ne répond. Bruit de la vague sur la plage, du caillou dans le puits profond. Avec le maître et l'heure, infime, l'homme prétend jauger les mers, dont les finis creusent l'abîme, qui pour flot ont des univers. Sonnez, sonnez, heure futile, mensonge par l'homme inventé. Résonnez, vos sons inutiles se perdent dans l'éternité. Tu m'as persécuté toujours dans ta colère. Tu n'as pas pardonné, ô Vénus, qu'au grand art, à l'étude sévère, mon cœur se fut donné. Et tu m'as mis au flanc la chimère éternelle de l'idéal rêvé, l'amour pur comme l'eau des lacs, profond comme elle, que je n'ai pas trouvé. Qui sait, pour vivre heureux dans les bras de la femme et protégé par toi, fille des flots amers, peut-être au fond de l'âme, faut-il avoir la foi de pas chercher un cœur pareil au sien, qui batte toujours à l'unisson, se contenter de la poupée, et quand on gratte, rire en voyant le son. Croire quand même, alors que l'effronté mensonge vient nous crever les yeux, prendre pour vérité ce qui n'est qu'un vain songe, et l'enfer pour les cieux. Oubliez tout, voir que la femme en ce monde, se coucher sur le seuil, et sous un pied vainqueur jusqu'en la boue immonde, abattre son orgueil. L'homme, ô Vénus, peut-il dans ton culte perfide trouver le vrai bonheur, s'il doit sacrifier sur ton autel avide ce qui fait sa grandeur? Qu'elle soit maudite, l'autel dont la flamme dévore, et la science est l'art, qui bannit la pensée du cœur qui l'adore, je le sens pour sa part. Déesse sans pitié, charmerais-tu le monde pour le déshériter? Mère de la beauté, tu dois être féconde ou ne pas exister.
Adam et Ève. L'ivresse est envolée et l'espérance est morte. Ils ont goûté le fruit de l'arbre défendu. Je mélange pour eux ne rouvrir à la porte du paradis perdu. Depuis que du bonheur ils ont touché la cime, soumis au châtiment, résignés à souffrir, ils ne regrettent rien, ni l'exil, ni le crime, ni l'horreur de mourir. La faim, la soif, n'ont rien dont le cœur se désole, ni le soleil de feu, ni le désert géant. Qu'importe, ils ont l'amour. De tout, ils le consolent, et le reste est néant. Car l'amour, engendrant volupté et torture, n'était pas dans l'Éden aux vertus condamnées. Il fallait, pour qu'il fût connu des créatures, que le crime fût né. C'est sur le désespoir que fleurit l'espérance. Pour que le rite devint l'amour prodigieux, il fallait aux humains le remords, la souffrance et les pleurs dans les yeux. S'écoute dit, ce mot du tentateur suprême, était-ce donc vrai? Le mal nous a divinisés. L'homme innocent jamais n'eût connu par lui-même tout le prix des péchés. Il change notre bouche en exquise blessure, par où coule à long trait le sang des cœurs maudits, nous rendant chaque jour mortelle nourriture, le fruit du paradis. Tu savais bien, Yahvé, qu'en sa chair frémissante, l'homme, prend à bénir et prend à blasphémer, cache une âme qui brûle, à vouloir impuissante et faite pour aimer. Tu mets près de la lèvre un fruit qui la désire, tu dis, c'est le plaisir, n'y touchez pas. Pourquoi? Sous notre pied glissant, l'abîme nous attire. Qui l'a creusé? C'est toi. Sentant de ton pouvoir s'ébranler l'édifice, ô Dieu cruel, en vain pour acheter le mal, tu donneras ton fils, offert en sacrifice, comme un vil animal. Trop tard, le blé se sèche et l'ivraie est fertile. Trop tard, le mal a fait son œuvre pour toujours. Ton fils sur un gibet souffre et meurt inutile. Et l'homme, plein de joie, dédaignant tes Éden, méprisant tes supplices, laissant chérubin ta céleste Sion, bravant la mort, l'enfer, se plonge avec délice dans la damnation. Dit, non, non, le tentateur des âmes n'a pas dit vrai, car l'homme est plus grand que les dieux, qui, n'ayant pas brûlé des diaboliques flammes, se contente des cieux. L'homme règne en vainqueur sur la terre sublime. Il vit, les dieux sont morts ou se taisent, lassés. Son front touche le ciel, son pied fouille l'abîme. Lui seul, et c'est assez.